Усім прывітанне. Завуць мяне Іржы. Я хачу жыць у Савецкім Саюзе. Я просты хлопец. Я хлопец з вёскі, на пілараме пілую я дошкі. Я дошкі пілую ад рана да рана, а скутку няма, бо працую на пана. Маю заробак мізэрныя грошы, п'ю самагонку. Як тут не выпить, ребята? Курю папироски. Як тут не закуришь с такой жизнью? Я супраць прыгнёту паноў і падпанкаў. Шагаю з надзеяй на рускія танкі.